Hello, what's up, gengs? Kembali lagi bersama aku, channel YouTube Muhammad Talib. Oke, gengs. Maaf di sini gue mau buat prank muntah darah di depan cewek. Nanti gue gunain tisu ini dan pewarna makanan ini. Mau lihat seperti apa videonya? Let's go. Lagi bareng seseorang nih. Tidak. Ambil air minum dulu. Air minum dulu cepat. Ambil air minum. Iya, sebentar kasih lihat. Sebentar kasih lihat. Ambil air minum dulu. Cepat ambil air minum dulu. Ambil air minum nih. Ambil air minum dulu. Cepat. Cepat saja. Ambil air minum saja. Cepat. Rap. Iya, ambil kamar dulu itu. Air minum. Cepat. Ambil kamar dulu itu. Ambil air minum. Iya. Coba saya. Air yang agak hangat. Tidak ada. Ambil air minum, tuan. Ambil air Satu, minum dulu. Ambil dua, air minum. Pergi ambil tiga. air minum. Pergi ambil air minum. Pergi. Lele. Cepat saja. Air minum, Buku air minum kok. No. Minum es itu berapa itu es? Berapa es ya? Pilih kemarin Kita somba ke seperti pina. apa itu? Bikin apa itu? Apa itu? Buang. Apa itu? Mana itu? Ay,
Ye, prank berhasil. Tahu ya. Ye, prank berhasil, guys. Berhasil. Ye. Tunggu ya. Berhasil, guys. Berhasil, guys. Dia. Gimana berasa? Tahu ya. Buang. Oke, guys, pranknya berhasil. Terima kasih yang sudah nonton video ini. Jika kalian suka, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel ini. Bye.